Look at that. Buenas, mi gente. Aquí estamos en el FCF Christmas on the Mountain Fall Trace. Aquí acabando de llegar, anticipando para poder rápidamente colocar mi carpa y así poder disfrutarle este fin de semana con mis hermanos en Cristo. El sol está bajando y se va a poner frío. Ahora mismo la temperatura está a los 40 grados y va a bajar hasta los 20, casi a los, ¿verdad?, debajo de los 20 grados, así que va a estar bien frío. Vamos a aprovechar el sol lo más que podamos y más pronto vamos a ver el progreso de esta noche. Esto es un Mr. Buddy Heater. Mr. Heater. Portable Buddy. Portable Buddy. Esto es lo que yo me llevo para calentar las carpas. Porque ahora mismo está en los 20 grados. Entonces yo he conectado esto al propano. Y para dejar que el aire, el gas, mejor dicho, entre, hay que sostener este botón por 30 segundos aproximadamente. Y pueden ver la llama. Ahí está. Lo bueno de esto es que si se llega a caer, ese fuego se apaga. Gracias a Dios no se consume la carpa. Lo último que necesito. Así que ya teniéndolo ahí, la llama, como puedes ver, se mantiene. Ahora lo único que tengo que hacer es moverlo a... Oh, todavía no. Todavía hay que echarle gas. Todavía hay que dejar que el gas fluya. Como está frío, no permite que fluya el gas eficientemente. Eso lo voy a dejar así por un momento. Creo que sí estamos preparados para esto. Ok, vamos a ver. Eso es así. Lo voy a prender al high. Ya lo siento inmediatamente. Vas a ver como el fuego va por medio de este material que está detrás de como una pared. Empieza a agarrar ese fuego, lo cual empuja el calor hacia adentro del cuarto y aparentemente es chiquitito, pero te voy a decir algo, esto calienta esta carpa que es 10 por 10 y como vamos a ver 8 pies de alto, lo mantiene a 70 grados toda la noche y esta noche va a estar a 22 grados, así que algunas veces está tan caliente que lo tengo que bajar al nivel más bajo. Pero tengo que calentarme ahora mismo porque está bastante frío. Y mientras sigo trabajando, tengo esto que me está calentando.
So, estamos chéveres. Ahora sí. Ay, qué rico. Chacho, estamos ready. Ahora sí puedo empezar a poner mis cositas. Disciples in chapter 10, and it's interesting to me as he started out. This entire chapter. Buenas noches. Son las 10:55 de la noche, ya casi las 11. Estuvimos en el servicio. Estuvo bastante frío, pero nos gozamos. Después de ahí, pues vine a hacerme un cafecito, como siempre lo tengo que hacer. Y después nos sentamos ahí en el fuego con unos hermanos de la iglesia y estuvimos disfrutando, ¿verdad?, el tiempo juntos, hablando de las cosas de Dios y disfrutando el fuego. Así que ya es hora de dormir. Lo bueno es que aunque está a 24 grados ahora mismo y va a bajar a los 20, aquí mismo se siente
con ese heater que tengo ahí a 70 grados. Está bien calentito. Qué rico es entrar de ahí afuera aquí adentro. So, vamos a descansar ya porque van a ser las 11. Así que more to come mañana. Mañana vamos a ver de todas las actividades que se van a llevar a cabo en este fin de semana. Así que buenas noches. Buenos días, son las 7 y pico de la mañana. Descansé tranquilamente hasta las 5 de la mañana. Puedes creer que tenía yo la alarma. Yo no sé por qué yo mantuve la alarma. Y no me di de cuenta, obviamente, hubiese dormido hasta las 7 directamente. No me desperté por la noche si no fuera por la alarma. Pero aquí estuve chequeando la temperatura dentro de la carpa. Está a 73 grados. Hacho, esto me encanta, este heater. Me ayudó a descansar, pero gracias a Dios aquí estamos y vamos a vestirnos con la ropa primitiva. Vamos a salir a desayunar. Después a las 8 y pico vamos a estar reuniéndonos y vamos a tener actividades en todo el día. Así que nos vemos. Aquí tengo las gorras. El estilo que voy a usar hoy se conoce como el colonial de los 1700 de la guerra revolucionaria. Entonces hoy, como está bien frío, me voy a usar el revolucionario porque el jacket, la chaqueta es más caliente. Aquí tengo todo lo que es la camisa, el waistcoat, como le dicen, como una chaquetita, el pantalón. Lo voy a poner al fuego porque está frío. Aquí están los zapatos, ¿verdad? Estos son los zapatos que se usaban. Entonces esto es lo que se usaba como reemplazado de la corbata. Se ponía alrededor de la camisa para darle una mejor look profesional. Los guantes que los voy a necesitar de seguro, pero voy a buscar las medias más calientes que tenga. Sí, creo que voy a usar esta, pero voy a meter más medias debajo porque ya está el frío. Tengo la correa la hice de cuero. Esta es la gorra. Como puede ver, es bastante usada que está. La chaqueta. Vamos a ver dónde está. Aquí está. Miren. Esta es la chaqueta que voy a estar usando. Esto es un frock. Esto lo usaban mucho aquí en los Estados Unidos en el tiempo de los fur trapping, que atrapaban animales para hacer gorra. 1700 a 1800, antes de los 1840. Azúcar. Canela. Eso es así.
23:11 says, "But the plans of the Lord stand firm forever, the purposes of his heart through all generations." God has a master plan, and he has a purpose for each of you. God makes it very clear what his purpose for us is. In Matthew 28:19, many of you are familiar with this verse. "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you to the very end of the age." We are to go out. This is what Jesus commands us to do. There you go. Esto se llama Round Robin. Y lo que hacen aquí, empiezan a intercambiar de sus artefactos que han coleccionado. Y los muchachos, esto es donde ellos pues se animan a compartir el uno con el otro, y es lo que siempre buscan cuando vienen a estos eventos. Al momento están negociando, ¿eh? Están negociando. Miren. Ahí están. Aquí estamos con mi brother Edwin. Amén. Y Antonio. Amén. ¿Me podrían decir el nombre del FCF? Spearhead. Spearhead Charging Bull. Charging Bull. Aquí estamos, vamos a en unos 5 minutos sacarnos una foto. Y mi brother, pues como siempre sucede en el FCF, aquí van cocinando, me invitaron, nos sentamos, comimos, hablamos y nos gozamos. Eso es lo que hacemos. Aquí estamos, mi gente. Aquí estamos. ¿Qué tienen? What do you guys have? ¿Qué tenemos? Cobblers. Oh. Peach cobblers. Apple cobblers. What is going on here? This is gonna be the good stuff, man. Yeah, look buddy, at this. yeah. Mantequilla. What is that? Cinnamon? Cinnamon. Canela. Vanilla. Canela con peaches. Why do you say peaches in Spanish? says a Hispanic man over here. Peaches. Wow. That looks good, guys. It's gonna be good. Man, look at this. That's sprinkled sugar. Is that what? Sanding sugar. Sanding sugar. Look at that. Azúcar. Look at this, Chris. Look at this. Oh, look at that. That is the secret ingredient Look at that swirly whirly. ¿Cuándo lo vas a tener preparado? for tonight. Shh, oh, for the. About an hour and a half. I got something good too. There you go. Ooh. This is Excelente. looking excellent. Excelente trabajo, amigos. Gracias. Buenas tardes. Aquí estamos en el momento del día donde se pone
el cielo tan precioso y cambia el ambiente, el color, el panorama. Como puedes ver detrás de mí, el cielo se ve. Al momento la cámara no le hace justicia, pero está como un rosado precioso en el cielo. Y todo este lugar está viéndose con otro aspecto diferente. Ahora mismo vamos a tener una comida de la comunidad. Eso implica que cada uno de nosotros traemos algo. Traemos algo para poder compartir el uno con el otro. Muchos los conocen como el potluck, pero en este caso le están llamando community meal, que es comida de la comunidad. So, cada cual va a traer su comida. Y yo he visto ya que hay varias cosas ahí que han cocinado, que estoy anticipando meterle el diente, si sabe lo que le estoy diciendo. Así que para allá vamos. Aquí estamos. Este es el momento de comer. La comida provista por la comunidad. Aquí tienen de todo tipo. Tienen pupusas, tamales. Tienen asopado de venado. Tienen pan de maíz. A ver si puedo. All right. I late, right? Buenos días, mi gente. Domingo hoy, ya para concluir este evento. Y en esta mañana pues hay varias cosas que todavía tenemos que hacer. Vamos a tener un servicio, un culto al Señor esta mañana. Vamos a comer desayuno. El servicio comienza a las 9 y a las 10 terminamos, si el Señor lo permite. Y tenemos 1 hora y media de camino para llegar a la casa. Come on, Eagle Claw. Ain't no grave. That's right. Ain't no grave gonna hold my body down. Ain't no grave gonna hold my body down. When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out the ground. 'Cause there ain't no grave gonna hold my body down. Well, look down yonder, Gabriel, put your feet on the land and see. Gabriel, don't you blow your trumpet until you hear from me. Well, look way down the river, and what do you think I see? I see a band of angels, and they're coming after me. No, there ain't no grave